Olá, dadeer di'ak belun rona-na'in no haree-na'in sira hotu, ita hamutuk fali iha programa Kafé Dadeer, ho ha'u Jana Rodrigues, no mós ha'u-nia belun Pepe Rego. Ne'ebé mak sei hamaluk ita-boot sira hotu durante oras ida nia laran, fiar katak ita-boot sira bele hamutuk ho ami, hodi nune'e bele hala'o nafatin ita-boot sira-nia atividade ba iha oras dadeer ida-ne'e. No mós iha programa Kafé Dadeer hanesan baibain ami sei haree informasaun ba ita-boot sira hotu, husi diáriu sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun iha ha'u-nia estúdiu. No mós informasaun balu husi Diresaun Nasionál Meteorolojia Jeofízika, atu nune'e ita mós bele hatene previzaun do tempo. Nah, ba iha oras dadeer iha kapitál Dili, ita mós bele haree katak iha parte balu arma tempu hela ona, maibé parte balu udan chuvisco ona, i parte balu mós udan komesa mai boot daudaun, ya. Fiar katak iha oras dadeer ita-boot sira bele kontinua nafatin halo atividade, maske udan monu rai. Maibé ba ita-nia belun to'os-na'in sira, ha'u espera katak bele kontente tanba ai-horis ne'ebé mak sira kuda bele moris ho di'ak iha tempu udan. No mós ba ita-nia maluk sira oras ne'e daudaun fila liman hela iha merkadu tradisionál iha ida-idak munisípiu. Ami hato'o dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu, fiar katak atividade ne'ebé mak ita-boot sira hala'o ba loron ida ohin bele la'o ho di'ak. No mós ba estudante sira ne'ebé mak oras ne'e akompaña hela programa Kafé Dadeer, keta haluha uza tempu ne'e ho di'ak atu nune'e ita mós bele halo atividade ruma, liuliu ba juventude Timor-Leste, se kuandu iha oras dadeer ne'e ita-boot sira hanoin barak atu halo saida, keta haluha nia buka nafatin informasaun kona-ba sentru formasaun balu ne'ebé maka loke, atu nune'e ita-boot sira mós bele tuir formasaun balu, tanba barak tebetebes iha ne'ebá iha formasaun ba komputadór, lian inglés no Korea ka portugés ruma, ita-boot sira tenke tuir tiha de'it. Atu nune'e ita-boot sira-nia atividade ba loron-loron ne'e sempre iha, ya. No mós sempre halo mudansa ba ita-nia atividade loron-loron nian. Di'ak belun sira hotu. Iha programa Kafé Dadeer ida-ne'e, ita mós sei dada lia ho ita-nia bainaka ne'ebé mak oras ne'e daudaun iha ha'u-nia estúdiu, maibé hein lai, tanba ita-nia atividade programa Kafé Dadeer ne'ebé mak durante oras ida nia laran, ita sempre fahe segmentu por segmentu. Di'ak ba kolega sira hotu ne'ebé mak oras ne'e akompaña hela liuhusi live streaming, liuliu ba maluk sira ne'ebé mak oras ne'e iha tasi sorin, fiar katak ita-boot sira mós bele kontinua hala'o ita-boot sira-nia servisu, maibé keta haluha akompaña nafatin informasaun ne'ebé mak ami hada'et ba ita-boot sira hotu liuhusi Rádiu Televizaun Timor-Leste, maibé iha live streaming nian, ne'ebé mak sempre iha oras dadeer, oras mudia, to'o iha oras kalan. No mós iha programa balu ne'ebé mak bele anima ita-boot sira hotu ba iha atividade loron-loron nian. No mós ba belun sira hotu ne'ebé mak oras ne'e daudaun bele dehan katak iha atividade balu ne'ebé maka halo sira okupadu, maibé iha balu mós bele dehan katak sente atu halo atividade maibé ho kondisaun saúde ne'ebé maka ladún di'ak. Maibé fiar katak ita-boot sira hotu bele kontinua halo nafatin atividade, maibé keta haluha hakat ba postu saúde ne'ebé ke besik, hodi nune'e bele kontrola tiha, ya, ita-boot sira-nia an. Para nune'e ita-boot sira labele moras ida be lakohi atu la'o ne'e, ya. Ita-boot sira tenke halo deskansa, tenke hemu ai-moruk, i keta haluha konsumu hahán ne'ebé mak ho nutrisaun, atu nune'e ita-nia saúde bele fit nafatin. No mós bele haforsa ita wainhira hala'o atividade iha oras mudia to'o iha oras lokraik. Ya, belun Jana. Oh, belun Pepe. Dadeer udan be hanesan komprende de'it ona ba belun Jana. Oke, ha'u komprende. Oh, ha'u dehan hanesan ne'e, maski udan maibé fiar katak atividade la'o ho di'ak. La'o ho di'ak. Tanba dadeer de'it haree hanesan udan ne'e mosu monu tun rai halo ita sente hanesan ita hakarak toba nafatin de'it. Oke, taga, oke, taga. Oh, foin loron dala rua iha semana ida nia laran. Labele atu toba tanba ita-nia labele nafatin kontinua ita-nia servisu. Ho kondisaun oinsá mós tenke buka meius para ita bele nafatin toma responsabilidade ba ita-nia knaar loroloron nian, loos ka? Iya. No mós ba ita-nia maluk sira hotu, bele dehan katak tempu udan ne'e hotu-hotu hanesan atu halo atividade sente ba laran todan, maibé tanba kondisaun obriga ita tenke hadeer sedu, hodi buka dolar, ya. Tanba atu hetan dolar ida, ita mós tenke dolar foin hetan. Iya, ko'alia ba mós belun Jana, ohin loron ita haree fresh loos. Maibé ha'u la hatene ne'e ita hetan husi ne'ebé mak ne'e, belun Pepe? Husi Bonito Saudável. Oh, husi Bonito Saudável mak ne'e. Iya. Bonito iha ne'ebá, saudável mak husi ha'u. Espera katak ita-boot sira bonitu no bonitu i saudável nafatin iha tempu dadeer nian. Hodi prepara hela ita-boot sira-nia atividade dadeer hanesan matabixu. Atu nune'e ita-boot sira bele kontinua ita-boot sira-nia atividades ba ohin loron nian ne'ebé ke atu bá to'os, natar, ka peskas, ka hanesan vida agrikultura ninian. Ka hirak ne'ebé prepara an hela atu bá eskola, atu bá servisu, hirak ne'e hotu, espera katak ita-boot sira iha dadeer ne'e nafatin ho espíritu ida ne'ebé ke aas tebetebes, hodi hala'o ita-boot sira-nia atividade iha dadeer ne'e ho di'ak liután, loos ka lae? Iya, loos duni. No mós la haluha ba ita-nia belun kondutór sira hotu ne'ebé mak lori hela transporte públiku privadu, tanba oras dadeer sira-ne'e, sira mós buka hela pasajeirus liuliu ba transporte públiku sira. Ita-nia belun kondutór sira oras ne'e dula sel volante, buka hela pasajeiru, sira halai kareta mós neineik, para nune'e pasajeiru sira bele hetan. Tenke halai ho neineik duni, labele hadau malu buka kliente, pasajeirus kan ne'e. Ita-boot sira tenke pasiénsia, halai neineik, fó espasu ba malu para ema hotu bele ultrapasa dalan hirak ne'e ho di'ak liután. Mas agora jornál ita seidauk fó sai, eh? Ah, sin, klaru, belun Pepe. Ha'u hein hela belun Pepe, halo kleur uluk. Oke. Entaun, ouvintes i telespetadores sira, mai ita akompaña informasaun fresh dadeer ida-ne'e nian husi jornál Diáriu Timor Post. Belun Pepe. Ba dala uluk, krize karreta ambulánsia. Oke, tanbasá? Lee. Sensasionál. Lee halo barak iha ne'ebá. Depois de lee, ita-boot sira bele akompaña nafatin informasaun ne'ebé mak hadeer ba ita-boot sira hotu, ya. Oke, ita kontinua iha pájina kapitál, hanesan pájina dala tolu husi Diáriu Timor Post ne'ebé publika, AMD fornese farda ba pesoál saneamentu. Oke, tuir fila fali, tribunál interroga kazu Kintal Boot, autópsia estudante tara an. Oke, di'ak, informasaun ita-boot sira bele lee iha pájina dala uluk ya, husi Diáriu Timor Post, tuir kedas husi headline news nian ya. Sin. I kontinuasaun iha pájina tuirmai fali. Di'ak, ita hakat fila fali iha pájina kapitál nian, iha ne'ebá publika, selebra 20 de Maio, AMD distribui ekipamentus ba Elpar. Oke, kontinua fila fali, Timor Post, informasaun kona-ba parpol ninian, partidu polítiku ninian, promesa Alkatiri iha Oekusi. Promesa saida-saida, ita-boot sira sosa jornál Diáriu Timor Post edisaun ohin loron ninian ho informasaun kompletu iha ne'ebá. Ya. Belun Pepe bele kontinua. Oke, duetu Rai Loos ho Dallas iha Likisá. Nafatin ho informasaun kona-ba parpol ninian, tanba ita-boot sira hatene agora daudaun ne'e hotu-hotu hala'o hela kampaña iha territóriu. Di'ak, ha'u sei lori ita-boot sira hotu iha pájina jerál nian husi Diáriu Timor Post iha ne'ebá publika dezentendimentu iha jerasaun Dom Boaventura. Oke, ne'e informasaun ne'e ita mós bele lee iha pájina dala lima nian. Oke, nafatin iha informasaun kona-ba parpol nian, maluk sira deskonfia Fretilin sosa votu iha Manatuto. Deskonfia oinsá, so kona-ba sosa votu nian, so jornál Timor Post edisaun ohin nian mak bele halo informasaun kompletu, bele cek iha ne'ebá, sosa de'it ya, maluk sira. Sosa tiha lai, lee tiha lai, foin ita-boot sira bele, ya, halo komentáriu. Komentáriu ka biasa ema dehan kepo mai kepo bá ne'e, ita-boot sira lee tiha lai, tanba ne'e foin deskonfia. Oke. Tuir fila fali, ikus husi jornál Diáriu Timor Post nian, maluk sira, dezempeñu Fundu Petrolíferu pozitivu iha trimestre dahuluk 2023. Oke. Di'ak, informasaun ba edisaun ohin di'ak tebetebes ba ita-boot sira atu hatene di'ak liután, ita mós tenke lee barak iha oras dadeer, se ita-boot sira okupadu, keta haluha akompaña ya Gazeta iha oras dadeer, kemudian iha oras kalan iha kanál no Rádiu Televizaun Timor-Leste. Oke, ouvintes i telespetadores sira, ida-ne'e mak ami bele relata ba ita-boot sira dadeer ida-ne'e. Tuir fila fali mai observasaun em jerál kona-ba rodoviáriu iha kapitál Dili. Iya. Iha tempu dadeer nian ita haree katak kondisaun no situasaun movimentasaun la'o ho normál, parese tanba iha tempu dadeer, oke? Iya, maibé ita mós bele hatene katak dala barak ya, ita ko'alia-ko'alia, ita-nia bainaka mós mai tarde, maibé dala barak sira dehan ami, buat ida karik engarrafamentu iha Mandarin, iha Colmera, la hatene tanbasá iha oras dadeer ida-ne'e, maibé fiar katak iha tempu ida agora ita-boot sira mós bele kontinua hala'o atividade no hala'o viajen ho di'ak. Iya, liuliu iha área Dores, rotunda ne'ebé maka iha kapitál Dili nian sempre mosu engarrafamentu, liuliu iha dalan públiku hirak-ne'e. Ne'e duni maluk sira foin prepara an atu sai husi uma keta haluha check and recheck ita-boot sira-nia transporte, karta de kondusaun tenke lori, atu nune'e para ita-boot sira-nia viajen ne'e bele di'ak. Labele mosu difikuldade ruma iha dalan kona-ba saida mak ita-boot sira ultrapasa hela, derrepente motór suar, derrepente kareta suar, motór mate, derrepente kareta bla, bla, bla. Ida-ne'e mak ita tenke fó nafatin hanoin ka atensaun ba ita-boot sira. Keta haluha mós respeita sinais tránzitu hotu iha kapitál Dili. Iya, no mós ba ita-nia maluk sira ne'ebé malawaan keta haluha nia uza zebra cross atu nune'e bele hafasilita hodi pasa ba estrada sorin. Oke, prontu, belun Jana, mak ne'e ona, loos ka lae? Mak ne'e ona, ita labele ko'alia barak, tanba ita la'ós polísia, ba parte tránzitu nian, ita hadai ita informasaun komande. Tanba baibain programa Café Dadeer sempre servisu hamutuk ho ita-nia belun sira husi Poltrans, maibé to'o agora seidauk konsege. Ne'e duni ita espera katak depois de semana ne'e, semana tuir tan, ita sei iha aprezentasaun kona-ba rodoviária ne'e husi belun sira Poltrans, ya. Ne'ebé ita espera. Ya, ita espera, ita hein. Ne'e duni ita-nia bom trabalho mós ba ita-boot sira husi Poltrans, parte PNTL nian karik oras ne'e daudaun ita-boot sira koloka ona iha sikun-sikun kapitál Dili ninian hodi asegura situasaun liuliu kona-ba rodoviária ninian mós. Oke, tuirmai ita sei dada lia ho ita-nia bainaka, maibé sei di'ak liután, ita sei pauza tiha lai, belun Pepe. Pauza tiha lai, prontu. Ami sei fila fali mai depois de anúnsiu ida-ne'e. Bolsa da Mãe Jerasaun Foun mak espansaun programa transferénsia osan hodi tulun ita fornese ba ita-nia oan sira hahú ho moris saudavel no futuru ne'ebé nabilan. Pagamentu kada fulan sei tulun ita atu asesu hahán nutritivu ba ita no ba ita-nia oan no hasa'e ekonomia ba ema hotu. Atu hetan pagamentu ida-ne'e, ita tenke sidadaun Timor-Leste, isin-rua ka iha labarik ho idade menus husi tinan 3. Bainhira rejistu no aprova ona, ita sei simu dolar 15 kada fulan durante isin-rua, kada labarik sei simu dolar 20 kada fulan, no simu dolar 10 adisionál kada fulan, karik ita-nia oan ho defisiénsia no ka moras króniku. Ita mós sei simu informasaun útil no akonsellamentu kona-ba oinsá ita bele tulun ita-nia oan moris ho saudavel no haksolok. Atu sai benefisiáriu, ita presiza rejistu liuhusi lori ita-nia dokumentus no ita-nia oan sira ba ita-nia fasilidade saúde ne'ebé besik liu. Ita sente katak ita elejivel maibé ladún serteza, komunika ba programa nia ofisiál rejistu iha ita-nia fasilidade saúde ne'ebé besik liu, ka telefone ba Sentru Informasaun MSSI iha númeru 77153614. Favór nota, programa ne'e hahú ona iha Ainaro, Bobonaro no RAEOA iha tinan 2022. Sei haluan ba iha Covalima, Liquiçá, Manatuto no Viqueque iha tinan 2023 no neineik ba iha territóriu tomak. Iha era milenial, joven feto no mane sira hatudu sira-nia badinas ba atividade ne'ebé mak sira iha. Sira mós haforsa sira-nia abilidade liuhusi parte edukasaun nian, hanesan edukasaun formál no edukasaun non-formál. Ho nune'e bele suporta sira iha kualkér atividade, no bele halo sira sai lideransa ne'ebé maka di'ak, hodi kontribui ba dezenvolvimentu rai Timor-Leste. Atu hatene di'ak liután bainaka ohin loron nian, mai ita akompaña hamutuk programa Kafé Dadeer. Ya. Ya. Ita foin bá haree vídeo barak, ita haree to'o ita sente hakarak dehan, wow. Wow. Ita hakarak atu fó komentáriu tan, mas ohin ita rona ona Binjana nia voice ne'ebá ona. Sin. Fó hatete ona, fó esplika ona kona-ba bainaka refere. Ne'e duni ouvintes no mós telespetadores, oras ne'e daudaun ita-nia bainaka iha ne'e ona, ami sei aprezenta diretamente, tanba ita-boot sira kuriozu loos ona hakarak atu hatene maibé. Loos duni, maibé ita mós tenke hatene tópiku ba ohin loron ne'e. Loos. Ne'e tópiku halai ba feto ho abilidade lideransa, belun Pepe. Wow, entaun tópiku ne'ebé interesante tebetebes maluk sira, ne'e duni ami aprezenta de'it ita-nia belun, mana ne'ebé mak oras ne'e daudaun iha ne'e ona. Bom dia. Bom dia. Bem-vindo mai Kafé Dadeer. Obrigada barak. Oh, obrigada barak. Obrigada. Hamnasa midar loos ya, hamnasa midar. Ohin loron dadeer ita haree mana fresku loos. Obrigada. La tama tempu udan karik ya. Fresku loos, loron la presiza tama udan, foin fresku. Di'ak ka lae? Mana mós fresku loos. Ai, obrigada. Thank you. Ami loron-loron de'it. Di'ak ka lae? Di'ak. Sempre di'ak, eh? Sempre di'ak. Ohin loron husi ne'ebé mak mai? Husi Ponte Foun, dook loos. Wow. Belun Pepe husi Mascarenhas ya. Masker basic ya, la presiza atu kelihatan. Ha'u kan, ha'u mós lalika kelihatan. Tapi husi Kaikoli mai Kaikoli. Oke, husi Ponte Foun ne'e di'ak. Ne'ebé ami-nia dadeer di'ak ba belun rona-na'in, no haree-na'in sira ne'ebé oras daudaun iha área Ponte Foun ninian. Ami-nia bom dia ba ita-boot sira. Bainaka ohin loron husi ne'ebá. Husi ne'ebá. Kan ita mós rekoñese no sira sai ba senggol hela bá. Senggol hela bá. Ada ai biik ne'e mak ohin ne'e, mak ne'e de'it ona. Mak ne'e duni. Oke, ohin loron ita ko'alia kona-ba tópiku ne'ebé belun Jana dehan, mas antes atu to'o iha ne'ebá, ita bele halo aprezenta lai, halo favór. Ha'u-nia naran Dircia Sarmento Belo, no ha'u husi munisípiu Baucau, no Aileu. Agora daudaun ha'u servisu iha Sekretaria Estadu Ambiente, iha Diresaun Alterasaun Klimátika nian. Ida-ne'e ha'u-nia servisu profisionál, maibé hanesan voluntáriu, ha'u inklina an iha grupu lubuk ida, ne'ebé mak baibain ha'u servisu hamutuk ho joven voluntáriu sira. Wow, belun Pepe. Feto kedan, eh? Iha servisu ne'ebé ke di'ak, servisu voluntáriu mós. Wow, furak. Fahe tempu mak di'ak duni ke? Iya, ne'e mak dehan feto forte ne'e hanesan ne'e ona. Ne'e ita foin maka husi inísiu de'it, seidauk tan iha seluk-seluk tan. Oke, karik ita mós hakarak atu hatene kona-ba ita-boot nia prosesu estudu sira husi ne'ebé to'o agora iha ne'ebé ona. Ha'u husi SD ka. Sin, sin, sin. Di'ak, ha'u boot iha Baucau, entaun ha'u eskola iha ne'ebá, iha ensinu báziku, SD, SMP, depois SMA ha'u mai iha Dili, ha'u eskola iha Colégio de São José Balide. Depois de ida-ne'e, ha'u kontinua iha UNTL, ha'u foti Departamentu Kímika iha Fakuldade Edukasaun nian. I momentu ne'ebá, ha'u hakarak atu estuda iha rai-liur, entaun ha'u koko buka bolsa estudu sira, no ha'u falla dala barak loos, maibé ha'u konsege liu duni depois de 2014. Ne'ebé tinan tolu kedas, ha'u falla, depois ha'u hetan bolsa estudu, hodi bá estuda iha Nova Zelándia, ha'u foti jestaun ambientál nian. No ha'u mai, ha'u hotu, ha'u fila fali mai ha'u servisu, no ha'u foin bá fali eskola, ha'u foin remata fali, ha'u foti mestradu ba ambiente nian, ba lideransa nian, iha Repúblika Irlandia, no ha'u foin fila iha tinan kotuk. Mestradu. Oke. Mestradu, bá tiha Nova Zelándia, depois bá fila fali Repúblika Irlandia. Irlandia. Oke. Ne'e hanesan ezemplu hela ba alin estudante sira ya, maski ita-boot sira tuir tes balu la liu karik, koko nafatin, ya, tanba dalan susesu ne'e sei. Tanba tiha tinan hira nia laran balu. Tolu ya. Iha balu nang sente de'it, to'o ona bá. To'o ona bá lakohi ona. Dala ida de'it, afinál dala ida de'it, koko dala ida de'it, to'o ona bá lakohi ona. Terus tenke koko nafatin, tanba ita-nia jata ne'e sei. Oh, sei di'ak ho nia tempu. Tempu. Oke, furak loos karik, ita ha'u mós hakarak atu hatene uluk ki. Iya, mehi sai saida, tanba ita hatene katak husi Baucau mak mai to'o iha ne'e ne'e, ne'e iha mehi ne'ebé ke boot loos tebes mak mai ne'e. Ha'u uluk ki'ikoan ha'u gosta kedas ambiente, ne'e liuhusi revista Lafaek, tanba ita uluk ita sei eskola, ita sempre hetan revista Lafaek, no sempre istória oioin loos. Entaun, ha'u gosta ambiente liuhusi istória ne'ebé mak publika iha revista Lafaek. Depois, iha mós testu portugés ne'ebé mak baibain ita-nia mestre sira fó, relasiona ba iha floresta nian. Entaun, ha'u gosta loos, momentu uluk ne'e ha'u hakarak hanesan servisu guarda floresta nian. Hakarak gosta iha floresta laran de'it, iha ai-laran de'it. Maibé depois de ne'e, se ha'u estuda floresta, entaun ida-ne'e hanesan kloot loos ona. Entaun ha'u koko atu foti ida ne'ebé mak kobre floresta no área sira ne'ebé mak hale'u, hodi nune'e mak ha'u foti ambiente. Entaun, ha'u-nia mehi uluk ne'e ha'u kontinua nafatin to'o agora. Oh, mehi sai realidade, eh? Realidade, ya. Maski la tama to'o ai-laran, mas sira-nia atividade memang tama duni ai-laran. Furak loos, eh. Ita ko'alia kona-ba tiha nia mehi, ohin dia sai ona realidade no kontinua nia estudu mós nafatin. Entaun momentu de tes ba iha universitáriu, bainhira rai liu. Hakarak ba rai liur, la liu, la liu, ne'e depois atividade seluk halo saida hela? Durante tinan tolu. Hodi hein hela tes, tes, bolsa. Loos, ha'u remata ha'u-nia sekundária 2011, depois ne'e ha'u eskola iha UNTL, maibé ha'u servisu tan iha TT, entaun full time, entaun araska uitoan atu fahe tempu, maibé ha'u koko nafatin, no ha'u kursu iha Lely. Momentu iha ne'ebá, Lely liuhusi embaixada sira fó bolsa ba estudante sira ne'ebé mak estuda inglés ho gratuita. No momentu ne'e sira fó de'it ba SMA de'it. Maibé ha'u universidade tiha ona, só ke momentu ne'ebá ha'u-nia tinan sei 17 hela, entaun ha'u bele hetan oportunidade ida-ne'e. Entaun, universidade ne'e, estudante universidade ami na'in-rua hanesan ne'e, restu ne'e estudante SMA, SMP hotu. Entaun, ami iha oportunidade hodi estuda iha Lely tinan rua gratuita. Entaun, ha'u fahe tempu entre eskola, servisu ho kursu. Maibé ha'u momentu ne'ebá ha'u ladún gosta buat ne'ebé mak ha'u estuda, tanba ha'u sente difisil loos, depois, bainhira estuda kímika, hotu ita tenke hanorin fali, sai fali profesora, entaun ha'u la gosta ida-ne'e. Ha'u la gosta ida-ne'e, hodi nune'e mak ha'u koko atu buka bolsa estudu, ha'u hakarak estuda duni buat ida ne'ebé mak ha'u hetan. Entaun, iha momentu ne'ebá ha'u fahe tempu entre eskola, kursu, servisu, no mós atividade voluntáriu ki'ikoan sira. Ai, barak demais. Nunka iha uma. Sai dadeer, fila fali mai, mak kalan, ne'e? Kalan, barak ema dehan ain-dalan. Ain-dalan. Maibé iha benefísiu di'ak, ya. Benefísiu di'ak, ho objetivu ne'ebé mak di'ak mós. Ita tenke hatene ita-nia objetivu bainhira ita sai. Iya. Loos. Nah, ita halai fila fali, ya, tanba ohin dehan koko bolsa estudu durante tinan tolu nia laran foin bele. Ita mós bele dehan katak husi kursu sira-ne'e mak fó apoiu ita-boot hodi nune'e bele pasa, ya, bele dehan ne'e. Sin. Wow. Tanba dezafiu dala ruma mós iha língua, buat ida. Língua ne'e mak dezafiu boot loos. Tanba uluk ha'u remata ha'u-nia SMA, ha'u inglés ne'e aat loos. Aat para mate, entaun ha'u portugés mak hatene uitoan. Entaun iha momentu ne'ebá ha'u dehan ba ha'u-nia an hanesan ne'e. Husik ba inglés ne'e ha'u la hatene, entaun husik kona-ba. Yang penting ha'u hadi'a mak portugés de'it atu buka bolsa ne'ebé mak ho lian portugés. Maibé ha'u teste ba Brazília ha'u falla tiha, entaun ha'u buka fali seluk. Ne'e ha'u koko to'o bainhira ha'u aplika ba bolsa sira-ne'e, ha'u la'ós aplika ba ida de'it, maibé aplika ba barak. Sin, aplika ba bolsa uluk barak loos, oportunidade barak loos, depende ita buka de'it, ne'e. Tanba kestaun língua ne'ebé ke falla, entaun ita-boot mós momentu koko ne'e, tenke buka oportunidade ne'ebé maka hanesan aprende fila fali inglés, iha fatin ruma hanesan ohin ha'u husi inísiu Lely. Depois ne'ebé tan? Ha'u foufoun, ha'u seidauk iha Lely, ha'u kursu iha ETDA. Oh, ETDA. Ha'u iha ETDA tiha. Ha'u iha close ne'e. Bele, bele konta nafatin. Ha'u tamat SMA, ha'u langsung ba iha ETDA. Ha'u kursu iha ne'ebá. Iha ne'ebá hotu mak ha'u foin hetan oportunidade hodi ba iha Lely. No bainhira ita kursu de'it, ita ho mentalidade ne'ebé mak ta'uk moe, entaun susar loos atu pratika. Ida-ne'e mak baibain impede ita. Baibain impede ita atu hasa'e ita-nia abilidade iha inglés nian. Entaun buat ida ne'ebé ita tenke halo ne'e mak tenke join tan atividade sira seluk ne'ebé mak fó oportunidade mai ita atu pratika. Entaun, momentu ne'e ha'u tuir atividade voluntáriu, ha'u uluk ha'u join iha Crianças Unidas, iha kapoeira nian, entaun iha atividade balu ne'ebé mak ami hasoru malae, entaun ita tenke pratika, ita hatene la hatene, mas ita obriga ita-nia an hodi ko'alia ho ema, entaun ida-ne'e hanesan pratika ona. I depois ha'u mós tuir tan atividade liur sira hanesan Initiative for Peace sira-ne'e, atividade sira ne'ebé mak inklui ho malae sira. Atu nune'e ita bele pratika ho sira, ita la moe tanba sira la hamnasa ita. Maibé ita kuandu iha kelas laran ka ita kuandu iha liur ita haree malu ita moe ka lae, entaun ita la pratika, ida-ne'e sei la hasa'e ita-nia abilidade. Ne'ebé importante mós, la'ós atu tuir kursu, maibé tenke tuir atividade sira seluk ne'ebé mak fó oportunidade mai ita atu pratika. Pratika ko'alia, oke. Importante maka ita ko'alia mak labele moe. Tanba ita ho ita mak ko'alia ba malu, parese ita hamnasa malu, ma. Iya. Maibé bainhira ko'alia ho ema estranjeiru sira, ema ne'e normal. Normal. Kuandu ita ko'alia, oi, sela sira halo kompletu iha ne'ebá. Loos. Oke. Husi ne'e kan ita bele aumenta ona ita-nia matéria uitoan, matéria uitoan, oke, furak loos. Avalian. Durante prátika maka ho nune'e de'it, ha? Sin, maibé momentu ha'u bá to'o Japaun, tuir programa Genesis nian, ne'e joven barak mós bá hotu iha ne'ebá. Entaun ida-ne'e mós hanesan loke dalan hotu mai ha'u atu aprende liután inglés, no atu pratika tan. Wow, ita mós bele nunka tama uma ya. Atividade sira-sira tuir, to'o ba iha tasi sorin, mai fali mai, nafatin kontinua nafatin atividade hanesan voluntáriu. Ita bele dehan katak momentu depois de remata sekundária ne'e, iha uluk ne'e hanoin de'it hakarak atu partisipa iha atividade ida-ne'e, atividade ida-ne'ebá, hirak ne'ebé mak bele fó benefísiu ba ita-boot nia an, loos ka lae, hanesan ohin ita-boot temi. Sin. Iha atividade extra lubuk ida ne'ebé mak ita-boot partisipa. Além de grupu, atividade hirak ne'ebé ita-boot mensiona, iha tan ne'ebé tan? Iha momentu ne'ebá atividade seidauk barak hanesan agora daudaun ne'e. Sin, agora seidauk barak daudaun ne'e. No di'ak ida ita hakarak atu hahú, maibé ita la hatene atu hahú husi ne'ebé. Husi ne'ebé. No momentu ne'ebá ha'u tuir atividade sira hanesan ohin ha'u dehan ne'e, liuliu ha'u fokus liu iha Kikians Unidas nian, ne'e momentu atividade ne'ebé mak ha'u tuir dezde SMA kedas. Entaun ha'u fokus nafatin iha ne'ebá, no atividade sira iha liur, hanesan husi eskola nian, husi kampus nian sira-ne'e, hanesan workshop, ka semináriu, ka ida ne'ebé mak atividade sira ne'ebé mak hala'o iha ami-nia kampus Liceu, entaun ha'u sempre tuir. Sempre tuir. Sempre tuir, atividade barak. Ita baibain kuandu wainhira ita mai iha Dili, mai iha Dili ita hela mesak ou ita hela tuir família sira. Sá tan feto, tenke lae, kuandu wainhira ema hatene de'it ita bá loos de'it ba eskola, depois fila fali fali mai, estuda de'it iha uma. Atividade barak tan, atividade barak tan, tuir-tuir. Dala ruma mós, sai mós, be, fallansu ida mós mak ne'e. Maibé ita-boot rasik oinsá sai dadeer, depois tenke fila fali kalan, objetivu ne'ebé di'ak, oinsá parte família nian, buat sira. Sin, ida-ne'e challenging uitoan, maibé ha'u agradese tanba ha'u-nia família suporta liu, ha'u-nia pai nunka fó ha'u sai kalan, entaun ha'u uluk moras mak ha'u-nia pai, maibé ha'u-nia mãe sempre fiar ha'u, sempre fiar ha'u katak ha'u sai kalan mós, ha'u iha objetivu ne'ebé mak, objetivu ne'ebé mak di'ak. I momentu ne'ebá ha'u hela ha'u-nia tiun matebian ona, ha'u momentu ha'u hela ha'u-nia tiun, entaun nia sempre suporta ha'u, ha'u baibain ha'u mai ne'e, tanba nia mós boot atividade voluntáriu, entaun nia komprende. Entaun nia komprende importante tebes atividade voluntáriu ne'e fó benefísiu mai ita. Entaun, i ha'u mós ulun to'os uitoan, entaun ha'u kuandu hatene katak ha'u halo buat ne'ebé loos, ema atu impede ha'u mós, ha'u ladún preokupa ida-ne'e, ha'u ladún halo ida-ne'e sai hanesan barreira ida, tanba ha'u hatene katak ha'u halo buat ne'ebé mak loos. I importante kolega ka sírkulu ne'ebé mak hale'u ita, tanba sira-nia influénsia ita maka'as. Ne'ebé ita kuandu iha sírkulu ne'ebé di'ak, entaun ita di'ak, kuandu la di'ak, entaun ita influénsia bele lalais husi sira mós. Iya, loos. Oke, importante mós ema hirak ne'ebé besik ita. Besik ita ne'e, ita ninia ransu, ita bele dehan ransu, ransu iha ne'ebé. Iya. Ita mós tenke haree lai, la'ós atu hili kolega lae, ita mós haree ita-nia ransu ne'e tama ba ida ne'ebé nian. Oke, furak loos ya. Ne'ebé, mais ou menus hirak ne'ebé mak ita ko'alia-ko'alia ne'e, bele fó ona motiva ba ita-nia belun foin-sa'e sira liu feto sira, ne'ebé mak karik tanba agora atividade aumenta barak loos, maibé barak ke la hanoin atu partisipa atividade hirak ne'e. Padahal iha momentu ne'ebé ita-boot sira-nia tempu, atividade menus uitoan. Menus, mas agora daudaun mak barak ona. Loos barak ne'e ita tenke partisipa hotu kedas terus di'ak, importante tempu ne'e to'o loos. Sin, ita duni hela tempu. Agora transporte mós fasil, hotu iha motór, uluk ne'e ita baku ain. Kos-kosan rai mós. Oke, furak loos, ita sei nafatin ko'alia biin Dircia. Ne'ebé ita dada istilah uitoan, anda hore wina biin, barak mós. Gosta faz frente, ya. Oke, furak loos. Jadi, ouvintes no mós telespetadores, ami sei fila fali mai, ita akompaña lai anúnsiu ida-ne'e. Oke, ouvintes i telespetadores sira, no maluk sira ne'ebé akompaña husi live streaming via YouTube, channel RTTL ninian, ita sei nafatin iha programa Kafé Dadeer, hamutuk ho ita-nia mana biin Dircia. Balu ne'ebé mak rona hela rádiu dehan, wow, ohin ne'e ita-nia bainaka bele dehan katak lori espíritu ne'ebé mak bele dehan fanun ya. Ne'e la haree sira. Hamnasa uitoan, hamnasa uitoan. Tanba ita haree ita-nia bainaka ohin loron ne'e, iha kedan be sira, aura ne'ebé mak pozitif, halo ita hakarak kontente atu konversa di'ak liután, loos ka lae? Loos duni. Ne'ebé belun Jana, halo favór, saida tan mak atu husu tan. Ha'u atu husu, tanba ohin ke ita opening iha vídeo badak ida. Imi feto sira mak bele husu malu ba. Oke, di'ak. Tanba ami feto mós bele ya. Oke. Oke, belun Dircia, ohin ita haree opening iha vídeo balu, ita-boot mós halo atividade iha rai-liur. Bele konta took istória ruma kona-ba atividade ne'ebé mak ita-boot hala'o iha ne'ebá? Sin, ha'u tuir atividade iha rai-liur lubuk ida, komesa husi 2013 bainhira ha'u bá Japaun ne'e, ida-ne'e mak ha'u primeira vez aviaun. Oke. Ne'e mak bá iha Japaun, entaun atividade ida-ne'e mós suporta husi Embaixada Japaun nian, ne'ebé mak sira fó oportunidade ba joven sira atu esperiénsia kultura Japaun nian. Entaun, ida-ne'e ha'u hetan oportunidade dezde husi ne'ebá, entaun ida-ne'e fó motiva tan de'it ha'u, semangat tan de'it mai ha'u atu haree katak oportunidade iha liur ne'e barak, ha'u presiza atu hakaas an tan, atu buka tan, hodi nune'e ha'u bele hetan oportunidade sira-ne'e. Entaun, husi ne'e, depois de ha'u hetan tiha bolsa, ha'u bá tiha iha, hetan tiha bolsa iha Nova Zelándia, ha'u mós, ha'u servisu iha ne'ebá, entaun ha'u save osan, ha'u bá tan iha Vietnam, hodi halo atividade voluntáriu iha ne'ebá. Entaun, husi ida-ne'e ha'u bele haree ona katak mundu ne'e luan loos, ha'u presiza atu esplora tan. Oh, hodi nune'e mak fó semangat nafatin ha'u, entaun ha'u koko aplika nafatin. Ho inglés ne'ebé mak ha'u iha ona, entaun ha'u fiar an uitoan. Maibé, maski ho inglés ne'ebé mak uitoan, ita presiza atu halo atividade ruma ne'ebé mak, atividade ruma ida ne'ebé mak sai hanesan ita-nian, hanesan ita-nia buka ida, ida ne'ebé mak ita kaer para hodi aplika ba buat hotu-hotu. Tanba ita bele hatene inglés mós, kuandu ita la halo buat ida husi inglés ida-ne'e, entaun hanesan de'it. Hanesan. Entaun, hodi nune'e mak ha'u tuir atividade voluntáriu sira, no ho ha'u-nia kolega, ami estabelese grupu ne'ebé mak ohin hanesan ohin mana sira haree. Iha Timorese Youth Initiative for Development nian, ne'ebé mak ami grupu joven lubuk ida, husi ha'u-nia kolega SMA sira, sira ne'ebé mak eskola rai-liur, no mós iha rai-laran mós. Ami hamutuk hodi harii grupu juventude nian, oinsá mak atu suporta ami-nia maluk joven sira, liuhusi buat ne'ebé mak ami iha. Entaun, ho buat sira-ne'e mak fó sai hanesan buka ida ne'ebé ha'u kaer para hodi bele aplika tan ba iha liur. Entaun, ha'u hetan atividade barak loos. No ida-ne'e ha'u dezaraska duni mak ha'u hetan, ha'u bá iha, ha'u bá tan iha Japaun, ha'u foin lalais ne'e bá Japaun, ha'u bá US, depois, foin daudauk ami bá Bali, i ha'u bá Qatar foin lalais ne'e, no momentu ha'u iha Irlándia mós, ha'u hetan oportunidade hotu, ha'u bá tan iha UK, hodi tuir tan programa joven sira-nian ne'ebé mak barak loos. No ida-ne'e hotu, liuhusi servisu voluntáriu sira ne'ebé ha'u hetan ne'e mak hodi lori ha'u bá tuir atividade sira-ne'e. Wow. Ita bá eskola, depois servisu tan, osan rai, para nune'e ita-boot bele halo voluntáriu tan. Wow. Hodi selu billete aviaun halo voluntáriu. Oh, oke. Wow, hanoin ne'ebé maka di'ak tebetebes ya. Hakarak esplora tan, katak be mundu ne'e sei luan. Luan. La'o. Balu-balu hakarak la'o, ita rai osan hamutuk ya. Ita halo took atividade ne'ebé maka di'ak ba ita-nia an, no mós ba ema seluk. Para hatene katak mundu ne'e luan to'o iha ne'ebé. Maka ne'e. Ne'e duni ita-boot sira-nia atividade ka grupu voluntáriu ne'ebé mak ita-boot sira ho kolega lubuk ida ne'ebé mak harii, momentu sá tinan? Ami harii iha 2017, momentu ne'ebá eskola seidauk hotu, maibé ami suporta hanesan husi online de'it. Depois feriadu ami mai, ami suporta malu nafatin. No atividade sira ne'ebé ami halo ne'e halai liu ba iha momentu ami ho ideia inísiu nian ne'e atu suporta ba iha negósiu ki'ikoan sira. Oinsá mak ita suporta ita-nia joven sira atu halo negósiu ki'ikoan sira, liuhusi mentoring, liuhusi buka fundus ba sira, ho buat sira-ne'e. Maibé tanba ami membru sira mai ho background ne'ebé mak oioin, entaun ami espanda tan ami-nia atividade sira, entaun ami foka liután ba iha edukasaun mós, ami foka ba iha ambiente mós, no inklui ba negósiu nian, ho agrikultura sira. Ne'ebé durante tinan hira nia laran ne'e, mais ou menus ita-boot sira halo atividade hirak ne'e fó ona saida ba iha foin-sa'e sira? Ne'ebé mak tuir ita-boot sira-nia objetivu no metas ne'ebé mak iha? Sin, ha'u ko'alia uluk ba iha TIF nian, tanba grupu ida-ne'e mak ami harii uluk, i foin lalais ne'e ha'u harii tan grupu ida Laudato Si Animators nian ne'e. Sin, ho grupu joven sira, entaun, ida-ne'e halai liu ba ambiente, tanba ha'u background ambiente. Ambiente. Entaun, ha'u-nia área ne'ebé mak ha'u foka ne'e ba liu iha ambiente nian. Entaun, ba iha ambiente nian, iha momentu iha TIF nian ne'e, ne'e ha'u fila husi US, ha'u lori osan uitoan husi ne'ebá, tanba ami sira fó fundus ba joven sira atu aplika, entaun ha'u aplika, ha'u konsege hetan 5.000 dólar. Entaun ha'u uza osan ida-ne'e hodi suporta fali joven sira. Entaun ami halo atividade ida naran oinsá mak ita uza teatru no mós arte vizuál hodi influensia ema nia hahalok ba ambiente. Entaun tanba ita haree grupu joven sira barak loos, maibé sira menus de suporta. Entaun oinsá mak ita suporta fali sira. Entaun ami rekruta grupu voluntáriu sira-ne'e, depois sira tuir kompetisaun, no ami kuaze rekruta grupu voluntáriu na'in-ualu. Na'in-ualu no ida husi Baucau mós, restu husi Dili hotu. I sira halo arte ba iha teatru nian, no mós arte vizuál. I depois halo aprezentasaun, ne'e ami halo eventu boot ida iha Delta Nova ne'ebá. Depois ami fó fali osan ba sira, sira ne'ebé mak manán, ami fó osan ba sira, sira na'in-ualu ne'e hetan hotu kedas osan, maibé ho kuantidade ne'ebé mak la hanesan. Sira uza osan ne'e hodi halo fila fali atividade iha sira-nia komunidade rasik. Entaun balun halo iha Baucau, balun halo iha Viqueque, balun halo iha Dili. Entaun atividade sira-ne'e mak ami halo. Maioria liu tanba ami iha ligasaun barak ho embaixada sira, ho sira ne'ebé husi rai-liur, ho atividade sira ne'ebé ami tuir. Entaun ami mobiliza fila fali fundus ho rekursus liur hodi mai fali joven sira iha Timor. No ida-ne'e mak ami halo dala barak ona ba iha joven sira. Wow, grupu barak tiha ona, depois kria tan fundus iha kliente sira ne'ebé iha rai-liur, depois lori fila fali investe iha Timor, liuliu ba iha foin-sa'e sira. Oke, agora ha'u foin komprende, tanba sá mak hakarak halo voluntáriu iha rai-liur, para nune'e bele koñese ema ruma, atu nune'e atu halo atividade iha rai-laran karik, ita mós bele husu tulun mós ba maluk sira. Iha ligasaun internasionál. Hatene ona ema ne'ebé mak ita atu hasoru, ema ne'ebé mak ita atu ko'alia. Saida mak sira bele oferese mai ita, no saida mak ita bele oferese ba sira. Oh. Furak loos. Oke. Di'ak, belun sira hotu, ita kontinua dada lia tan. Maibé hanesan baibain ya, ita mós tenke hada'et mós informasaun ba maluk rona-na'in haree-na'in sira hotu kona-ba previzaun do tempu ne'ebé mak akontese iha rai-laran. Mai ita bá akompaña hamutuk de'it. Di'ak, belun sira hotu, mai ita bá hatene hamutuk previzaun do tempu ne'ebé mak akontese iha munisípiu Dili. Ita hakat uluk iha Dili nian dadeer naroman ho kalohan balu, maibé iha parte balu udan suviska, ba iha oras lokraik nian kalohan taka, udan suviska, ho nia temperatura mínimu 25, to'o nia másimu 31 graus Celsius, nia velosidade anin husi 1 to'o 14 kilómetru por oras. Ya, ita haree hamutuk iha Likisá, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik kalohan taka, udan suviska, ho nia temperatura 24 to'o 30 graus Celsius, i velosidade anin hahú husi 1 to'o 7 kilómetru por hora. Ita husik ona munisípiu Likisá, ita hakbesik ba iha munisípiu Ermera, ba oras dadeer nian kalohan taka, iha oras lokraik nian kalohan taka, udan suviska, ho nia temperatura mínimu 20 to'o 28 graus Celsius, nia velosidade anin komesa husi 1 to'o 7 kilómetru por hora. Ya, haree hamutuk iha Aileu, dadeer kalohan taka, loraik kalohan taka i udan suviska, ho nia temperatura 19 to'o 25 graus Celsius, velosidade anin 4 to'o 14 kilómetru por hora. Di'ak, ita kontinua fila fali ba iha munisípiu Ainaro ba edisaun ohin nian, dadeer kalohan taka, iha oras lokraik kalohan taka, udan suviska, ho nia temperatura mínimu 18, to'o nia másimu 25 graus Celsius, nia velosidade anin komesa husi 3 to'o 9 kilómetru por oras. Ya, maluk sira, ita haree hamutuk iha Manatuto, dadeer naroman ho kalohan balun, loraik naroman ho kalohan balun mós, ho nia temperatura 25 to'o 31 graus Celsius, velosidade anin 9 to'o 23 kilómetru por hora. Ita hakat fila fali ba iha munisípiu Baucau, ba iha oras dadeer nian kalohan taka, udan suviska, iha oras lokraik nian naroman ho kalohan balun, ho nia temperatura mínimu 24, to'o nia másimu 30 graus Celsius, nia velosidade anin husi 5 to'o 15 kilómetru por oras. Iya, maluk sira, ita haree hamutuk iha Viqueque, iha dadeer kalohan taka, udan suviska, loraik naroman ho kalohan balun, ho nia temperatura 24 to'o 28 graus Celsius, velosidade anin 4 to'o 13 kilómetru por hora. Ita kontinua ba iha munisípiu Lautém ba edisaun ohin, iha oras dadeer nian udan fraku, ba iha oras lokraik nian kalohan taka, udan suviska, ho nia temperatura mínimu 24 to'o nia másimu 30 graus Celsius, nia velosidade anin husi 10 to'o 25 kilómetru por oras. Ya, maluk sira, iha Manufahi, dadeer udan fraku, loraik kalohan taka, udan suviska, ho nia temperatura 20 to'o 24 graus Celsius, velosidade anin 1 to'o 10 kilómetru por hora. Ita hakat fila fali ba iha munisípiu Covalima, ba iha oras dadeer nian kalohan taka, udan suviska, iha oras lokraik nian naroman ho kalohan balun, ho nia temperatura mínimu 24 to'o 28 graus Celsius, nia velosidade anin husi 7 to'o 14 kilómetru por oras. Ita haree hamutuk iha Bobonaro, dadeer naroman ho kalohan balun iha loraik kalohan taka udan chuvisca, ho nia temperatura 21 to'o 30 graus Celsius, velosidade anin 7 to'o 20 kilómetru por hora. Ita husik ona munisípiu Bobonaro hakbesik ba iha RAEOA, oras dadeer nian naroman ho kalohan balun, i oras lokraik nian mós kontinua hanesan ho oras dadeer, naroman ho kalohan balun. Ba iha nia temperatura mínimu 24 to'o nia másimu 30 graus Celsius, nia velosidade anin husi 14 to'o 31 kilómetru por hora. Ikus ita haree hamutuk iha Ataúro, dadeer naroman, loraik naroman, ho nia temperatura 25 to'o 31 graus Celsius, velosidade anin 6 to'o 33 kilómetru por hora. Ita husik ona previzaun do tempu ne'ebé mak akontese iha munisípiu 13, inklui mós RAEOA, ita hakbesik ba kondisaun laloran tasi nian husi kosta norte, laloran tasi komesa husi 0,4 to'o metru 1,5 normál ba moderadu nian, iha kosta súl husi metru 1,4 to'o metru 1,7 metru normál, maibé halai mós ba iha moderadu. Oke, ouvintes i telespetadores sira, ida-ne'e mak ita foin akompaña hamutuk informasaun husi Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika, kona-ba previzaun do tempu ba edisaun ohin nian. Ita-boot sira hatene katak oras daudaun kuaze maioria udan, iha tempu dadeer, arma tempu, iha loraik mós udan chuvisca. Ne'e duni husu ba hotu-hotu atu bele tau atensaun másimu ba iha previzaun do tempu kada loron ninian atu nune'e bele hafasil ita-boot sira wainhira hala'o ita-boot sira atividade ruma ba iha munisípiu ruma karik ita-boot sira bele hatene ona kondisaun do tempu kada loron ninian, oinsá para bele iha preparasaun ho di'ak. No mós iha previzaun do tempu ne'e sempre mós iha mudansa. Ya, prontu. Mak ida-ne'e duni, ita sei nafatin kontinua iha programa Kafé Dadeer ho ita-nia belun Dirce, nafatin kontinua konversa kona-ba ninia atividade sira hotu. Iya. Oke, atividade barak loos, mana. Barak loos, agora foku loos iha servisu, eh? Daudaun, ne'e? Rua-rua hotu. Servisu la'o nafatin. Sin, servisu la'o. Entaun atividade ne'e mós akumula joven barak, ya, atu husik mós ladún di'ak tanba iha grupu balu ita-boot mak kria rasik. Nah, ita haree fila fali ho grupu ida ohin ita-boot sira mensiona katak ita-boot maka iha inísiu atu harii ida-ne'e. Mais ou menus, agora daudaun ema na'in hira ona mak iha grupu ida-ne'e? Sin, iha grupu ida-ne'e hahú ho ha'u mesak, tanba atu hahú ida-ne'e tenke tuir lai kursu ida ne'ebé mak la data husi animators nian duni. I depois ida-ne'e, kuaze ema 100, 100. Ya, 100 hanesan ne'e, ne'e mak tuir kursu ida-ne'e, entaun bainhira sira tuir ona, automatikamente sira sai ona membru. Maibé ida-ne'e sira-nia desizaun hakarak sai membru ofisiál ka sebatas tuir de'it kursu de'it. Entaun ida-ne'e, tanba ami-nia vizaun mak hakarak atu loke tan kursu ne'e ho lian Tetun ba ema barak atu bele asesu mós, tanba hanesan ohin ita dehan língua inglesa hanesan barreira ida. Entaun oinsá mak ita halo rekursu sira-ne'e bele available ba ema hotu, eh. Entaun ho ida-ne'e agora daudaun ita iha membru sira ne'ebé mak remata ona kursu ne'e, no halo ona sira-nia atividade sira-ne'e kuaze 500 resin ona, ne'e 500 resin, maibé sira ne'ebé mak membru ofisiál ne'e, 100 sira hanesan ne'e, 100 hanesan ne'e, no ida ne'ebé ativu ne'e kuaze to'o 50. Oh, oke. Entaun ita-boot sira iha kritéria rasik, eh? Sin, kritéria la barak ida, tenke tuir de'it kursu de'it. Tenke tuir de'it kursu. Ida-ne'e mós di'ak ba sira hotu tanba sira aprende buat barak loos ba ambiente nian. Ne'ebé bele mai free de'it, foin-sa'e sira. Oke, entaun furak loos. Tanba la presiza iha buat oin, eh. Só kritéria mak tenke tuir de'it mak kursu, eh. Naran katak badinas de'it. Badinas de'it. Ya, badinas de'it. Tanba ida ne'ebé mak loke mós uluk kedas hahú ninia badinas de'it. Badinas, instalao, ya. Jadi uluk ba sira ne'ebé mak mai mós tenke badinas mós. Ya, mais ou menus fatin ne'ebé mak iha, ita-boot sira uza fatin ne'ebé? Sin, fatin, tanba ida-ne'e relasiona ba iha Katólika nian, ba Amu Papa rasik nian, entaun ami koko koordena ho igreja sira, maibé ami seidauk hetan fatin ne'ebé mak mai duni ami hodi halo atividade sira, entaun baibain ami sempre enkontru iha Jardim 5 de Maio. Oke, sempre iha dalan, atu nune'e ita bele halibur hamutuk. Oke, furak loos, ita haree, ita ko'alia kuaze kona-ba ida-ne'e, ita haree katak iha, hanesan ita-boot mós agora, hahú inísiu ita-boot mak loke, ita-boot ita bele dehan katak sai hanesan lideransa ida ba iha foin-sa'e sira loos ka lae. Oke, ne'e ita ko'alia liga fali ba iha parte hanesan ema lideransa ida iha ita-boot nia grupu, além de hanorin sira kursu, fó mós formasaun ruma kona-ba lideransa nian ka lae? Sin, ba iha Laudato Si ne'e rasik, no mós ba iha TIF ne'ebé mak ohin ha'u dehan, atividade sira ne'ebé ami inklui, ami sempre integra lideransa iha laran, oinsá mak ita atu fó oportunidade ba sira atu esplora sira-nia poténsia, tanba ema ida-idak iha nia abilidade rasik. Entaun, oinsá mak ita atu buka abilidade ema ida-idak nian, no lori ida-ne'e mai iha organizasaun. Entaun, ida-ne'e mak ami baibain halo, liuhusi atividade sira kona-ba diskusaun, kona-ba games, i iha mós atividade sira ne'ebé mak fó oportunidade ba sira hodi aprende fila fali, ho ema sira ne'ebé baibain ita halo online, virtuál mós ho sira ne'ebé rai-liur, oinsá mak sira aprende fila fali husi ema seluk atu bele aplika fila fali. Oke, entaun di'ak tebetebes. Nah, ita husik tiha atividade ida-ne'e, ita halai fila fali iha, iha pájina balu ita-boot kria rasik, ita-boot mós bele dehan katak fahe mós informasaun balu iha ne'ebá ba joven sira atu nune'e, sira balu ne'ebé mak hakarak ba rai-liur, oportunidade ba sira ne'e sempre iha. Tanba sá ita-boot kria pájina ida-ne'e? Sin, antes ba iha pájina Facebook nian ne'e, ha'u iha YouTube. YouTube mós This is Journey hotu, ha'u-nia YouTube channel ne'e. Ida-ne'e mak ha'u reach ema barak liu, no ha'u hahú ida-ne'e durante iha COVID nia laran. Tanba ha'u servisu, momentu ne'ebá ha'u servisu konsultan de'it, entaun kuandu COVID, entaun ha'u para servisu. Entaun hodi ne'e mak ha'u ladún halo buat ida, entaun, ha'u foti inisiativa ida hodi halo ha'u-nia YouTube channel ne'e, hodi fahe informasaun ba joven sira. Entaun tanba hanesan ita haree, maioria liu la'ós joven sira mak lakohi aplika lai, maibé sira la hatene informasaun. I sira la hatene informasaun, i sira mós la hatene hotu prosesu oinsá mak atu hetan oportunidade sira-ne'e, ho esperiénsia ne'ebé mak ha'u iha, ho koñesimentu uitoan ne'ebé mak iha, entaun ha'u hakarak fahe mós ida-ne'e ba sira hotu. Ne'ebé ha'u hahú uluk mak ho buat simples sira, oinsá atu hakerek email, tanba ami iha ami-nia grupu rasik bainhira joven sira manda email mai, sira hakerek ita haree katak seidauk loos. Entaun, hodi ne'e mak ha'u fahe uluk informasaun ne'ebé mak oinsá hakerek email, no oportunidade sira seluk ne'ebé mak relasiona ba iha YSEALI nian, programa ida ne'ebé mak fó oportunidade barak loos ba joven sira, hodi ba iha Estadus Unidus Amérika, no mós rejiaun sira iha Sudeste Aziátiku nian. Ho informasaun sira-ne'e hotu ne'e mak ha'u hakarak atu fahe ba joven sira, tanba ha'u hatene katak joven sira iha poténsia, sira iha poténsia ne'ebé mak di'ak, sira iha abilidade, joven barak badinas, entaun oinsá mak ita atu gia sira, oinsá mak ita empodera sira, influensia sira para atu aproveita oportunidade sira ne'ebé mak iha. Oh, furak loos. Ita-boot nia YouTube channel tau naran? Dirce's Journey. Hamutuk de'it. Hamutuk de'it. Ita-boot sira bele cek iha ne'ebá, no bele asesu informasaun ruma karik ita-nia belun Dircia posting iha ne'ebá. Iya, husi ne'ebá mós bele dehan, ita mós bele dehan husi ita-nia bainaka mós bele fahe mós nia esperiénsia mós iha ne'ebá, atividade saida mak nia halo. Ita mós bele haree katak bele promove mós fatin turizmu iha ita-nia rai, ya, iha ne'ebá kompletu loos. Tanba ha'u-nia subscribers mós balun husi rai-liur kala, entaun hatudu Timor nian balun mós ba sira. Oke. Bele tetun uitoan inglés uitoan. Tetun uitoan, além de ita aprende, sira mós bele aprende. Loos. Oke. Furak loos. Ko'alia kona-ba ita-boot nia atividade hirak-ne'e hotu, mak ohin ita ko'alia ona, kuaze maioria, ya. Ita-nia belun foin-sa'e sira mós mais ou menus sira bele hetan ona informasaun ruma, bele iha ona buat ruma husi, bele hetan ona book kain ruma iha Kafé Dadeer husi ita-boot rasik liu, ita-nia belun foin-sa'e menina oan sira. Mais ou menus, ita-boot agora mós hala'o servisu ne'ebé mak ne'e, ohin dehan rua ne'e la'o hotu dala ida. Oinsá ita-boot bele jere ita-boot nia tempu ba servisu, ba atividade extra sira seluk ne'ebé mak iha? Sin, ha'u servisu full time, entaun, husi tuku 8 to'o tuku 5 ho balu, maibé ha'u sei iha kalan. No agora daudaun ha'u sei mesak hela, ha'u kaben-na'in ona, maibé ha'u seidauk iha oan. Entaun, ha'u iha tempu barak ba ha'u-nia an mós. Ne'ebé ha'u baibain aproveita tempu kalan hodi halo atividade balu. No mós iha weekend, meeting sira maioria akontese iha weekend. No ha'u agradese loos tanba momentu ha'u estabelese grupu sira-ne'e, ha'u sei servisu part time hela, entaun ha'u iha oportunidade barak. Entaun ha'u uza oportunidade ne'ebá hodi forma tan líder barak liután. Entaun agora ne'e ha'u hanesan mentor de'it ona, ha'u hanesan suporta de'it ona sira, ho atividade sira, sira presiza mentoring ruma, sira presiza hanoin ideia, sujestaun, rekomendasaun, entaun sira mai ha'u, maibé kuaze atividade sira ami-nia joven voluntáriu mak halo hotu kedas. Wow. Oh, agora mentor de'it ona, eh? Sin. Oke. La hakarak matenek, fó hai ba joven sira hatene ona, oke, sira sai lideransa, nia komesa halo fila fali ba kotuk, para nune'e bele apoiu nafatin. Oke, entaun ita bele dehan ita-boot komesa haree ona katak sira na'in hira ne'ebé mak envolve ne'ebá ne'e, sira bele ona para atu sai mós hanesan lideransa. Depois ita-boot haree, sira bele ona para atu sai lideransa, mas ita bele hatete katak ita-boot nia haree ne'e, mais ou menus atu sai nu'udar lideransa ida di'ak ne'e, mais ou menus hanusá? Sin, Ha'u dehan ha'u proud loos ho sira. Tanba sira hatudu sira-nia komitmentu, sira hatudu sira-nia badinas, no sira hetan duni buat ida ne'ebé mak sira hakarak, sira la'o tuir ha'u-nia ain-fatin, no ha'u kontente loos tanba ami-nia koordenadora no vise, foin daudauk hetan oportunidade ba US, hanesan mós ho ha'u. Ida ba iha Hawaii, ida ba iha Montana, no ikus mai sira ba iha DC, no sira hetan oportunidade barak loos, hanesan mós uluk ha'u hetan, no sira mós halo ligasaun barak, oinsá mak atu bele lori fila fali rekursu sira-ne'e mai. Ne'ebé ne'e hanesan susesu boot ida ba ami-nia grupu mós. No ba ha'u mós hanesan individuál. Entaun, ba iha lideransa nian ne'e, importante liu mak ita tenke iha valór, tenke iha prinsípiu, ita tenke iha value ida, tantu ba iha vizaun, ba iha onestidade, no mós, empoderamentu ka influénsia. Atu nune'e ita bele integra ita-nia valór sira-ne'e ba iha ita-nia atividade sira. I ita mós tenke lidera tuir ezemplu, ita la'ós atu hatudu de'it liman, maibé ita tenke halo, no hatudu ba sira katak halo hanesan ne'e. No ikus liu mak, ba iha lideransa nian ne'e, ita tenke kria liután, ita tenke kria líder barak liután. Tanba ema de'it labele halo buat hotu-hotu, entaun oinsá mak ita uza oportunidade ne'e hodi kria líder barak liután atu haluha tan impaktu ne'ebé mak ita halo. Ah, furak loos. Ne'e hanesan mós tips kmaan ida ya, ba sira ne'ebé hakarak sai lideransa ne'ebé ke di'ak. Oke, husi ida-ne'e mak agora produsen lubuk ida, la'o tuir ona ain-fatin bele vizita ona mós, rai sira seluk, ya. Fiar katak US, ya. Iya, fiar katak sira membru balu mós bele kontinua nafatin, ya. Oke, ne'e duni ita-boot, ita ohin ita dehan katak ita-boot tempu mós ba parte servisu nian la'o di'ak, tanba sei tempu kalan sei free para atu bele hala'o atividade sira-ne'e. Entaun loron-loron ho ita-boot sira-nia atividade voluntáriu, ne'ebé ita-boot hala'o ne'e, harii daudauk ne'e, hasoru malu tuir tempu sá loron ba loron, oras ba oras. Sin, tanba ida-ne'e atividade voluntáriu, i depois ema ida-idak iha ninia komitmentu rasik ba atividade sira seluk, balun estudante, balun servisu, entaun susar uitoan, atu meeting hela de'it, atu halo atividade sira-ne'e. Maibé ami baibain enkontru biasanya loron ida, fulan ida dala ida, ida-ne'e menus liu ona, maibé karik ami atu implementa atividade ruma ka eventu ruma, entaun ami sempre hasoru kada semana. No ida-ne'e hasoru fizikamente, maibé em termos de komunikasaun iha online, WhatsApp ne'e, ne'e kuaze loroloron. Loroloron, ya, loroloron kada minutu. Update hela de'it. Update hela de'it. Oke. Buka la hetan, buka sira-nia status. Pasti iha. Nah, tanba tempu belun Pepitro ko'alia-ko'alia, tempu mós halai ba daudauk ona, ita mós la haluha ya. Ita husi atividade ne'ebé mak iha, hamutuk ho joven sira, mais ou menos planu ba oin saida mak ita sei halo tan? Sin, iha planu ba oin nian, ha'u iha mehi ne'ebé mak boot loos, ha'u lakohi atu halo de'it iha Dili, maibé ba mós iha munisípiu, no ha'u hakarak atu espanda tan impaktu sira-ne'e ba iha Baucau. Ne'e planu de'it seidauk halo. Baucau de'it ka, la ba liu de'it ka? Ida-ida uluk lai. Mix, mix, ba liu Baucau. Oke. Prontu, ne'e iha mehi ne'ebé ke boot, planu ba oin. Oke. Karik, iha minutu ikus ne'e nu'udar feto ida ne'ebé maka fahe tempu barak ba iha atividade hotu, atividade hirak ne'ebé mak iha objetivu ne'ebé mak di'ak hodi bele fó fila fali matenek ba ita-boot rasik, nu'udar sai nu'udar lideransa ida ne'ebé ke di'ak, no konsege ona prodús joven lubuk ida ne'ebé mak ohin hanesan ita-boot dehan tuir ita-boot nia dalan. Karik ita-boot bele husik hela ita-boot nia mensajen furak ruma kona-ba saida mak ohin loron ita ko'alia, oinsá para atu bele motiva fila fali foin-sa'e sira. Di'ak, ba iha mensajen nian, ha'u hakarak hatete de'it ba joven sira katak, investe iha ita-boot sira-nia an, agora tempu ne'ebé maka halo investimentu ba ita-nia an hodi prepara ba iha futuru nian. La'ós de'it ba iha futuru, maibé prepara an mós komesa agora kedas. Tanba oportunidade ne'e hanesan semo iha kalohan barak loos. Importante de'it mak ita atu build ita-nia wings, ka ita atu forma ita-nia liras para hodi semo ba kaer de'it. Atividade sira-ne'e barak loos, ne'ebé investe ita-boot sira-nia an, hodi aproveita oportunidade sira ne'ebé mak iha. Karik ita-boot sira la hetan, entaun koko kria rasik ita-boot sira-nia oportunidade no halo ida-ne'e sai memoravel. Wah, koko, ai, oportunidade hanesan loos semo, i hanesan manu sira iha lalehan. Koko took atu semo tuir hodi buka hetan. Oportunidade barak la halimar, labele husik ita-boot sira tempu ne'e barak ita-boot hirak ne'ebé mak ladún importante ya. Iya. Oke, jadi ne'e koko atu bele buka informasaun, nafatin koko atu tuir atividade non formal sira ne'ebé mak iha, ita-boot sira bele estudante ba mós, tenke iha tempu barak, buka para atu aprende. Iya. Oke, furak loos. Agradese ya ba Biin Dirce nia tempu ohin loron. Obrigada barak mós ba konvite. Susesu nafatin, ya. Ita excited loos hakarak nafatin konversa nafatin, mas ita-nia tempu ne'e mak la to'o ona ne'e. Loos. Fiar katak atividade ne'ebé mak tuir hela planu ne'e bele realiza, para nune'e ita bele hasoru malu fali. Hasoru malu fali. Amin. No, parabéns i bom susesu ba ita. Obrigada, igualmente. Ouvintes i telespetadores sira, ninin no rohan mak ne'e ona, ha'u Pepe Rego. No ha'u Jana Rodrigues. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu barak, ita hasoru malu fali iha loron aban. Bye bye.